Ekipa konjunta husu funsionáriu sira labele utiliza viatura Estadu iha loron boot. Loron 2 fulan Novembru nu'udar loron matebian ne'ebé selebra kada tinan, nune'e iha Timor-Leste ema barak mak fila ba ida-idak nia munisípiu hodi selebra loron matebian. Relasiona ho loron feriadu ne'e, ekipa konjunta kompostu husi Komisaun Funsaun Públika, Diresaun Jerál Patrimóniu Estadu no KAK, husu ba entidades hotu atu labele utiliza kareta no motorizada Estadu durante loron feriadu ba atividade privadu. Nune'e mós husu ba entidades hotu bainhira hetan viaturas Estadu sira ne'ebé kontinua halo movimentu hodi uza ba atividade privadu iha loron feriadu hato'o keixa ba autoridade kompetente nune'e bele prosesa tuir lei. Ita funsionáriu públiku ne'ebé servisu ita tenke la'o tuir regra, kareta labele lori, motór labele lori, tanba ita hetan tiha subsídiu transporte di'ak lori ida-ne'e mak selu kareta para bele bá. Sé mak lori nafatin sa'e Estadu nian, ha'u fó hanoin ba Timor tomak, tantu polísia, instituisaun hotu-hotu, PDHJ, IGE, KAK, i komunidade Timor-Leste tomak, husi Tutuala to'o fronteira, husi Tasi Feto to'o Tasi Mane ne'ebé de'it, kontrola kareta Estadu sira-ne'e hotu. Kuandu sé mak lori kareta bá, di'ak la hasai ita-nia foto, haruka mai Komisaun da Funsaun Públika. Para ha'u hakarak hatene katak, tanba sá sira lori kareta ne'e. Subsídiu transporte iha tiha, tanba sá lori tan kareta. Subsídiu transporte iha, ita lori selu kareta bá ne'ebé de'it. La'ós lori fali kareta Estadu nian. Bazeadu ba iha Dekretu-Lei númeru 80/2022, ne'ebé mak kona-ba regulamentu veíkulu Estadu, no mós kona-ba Dekretu-Lei númeru 6/2003, ne'e liuliu kona-ba Kódigu Estrada ninian, no sirkulár governu sira ne'ebé maka atu reforsa kona-ba utilizasaun patrimóniu Estadu ninian, liuliu ba veíkulu Estadu ninian, ne'ebé ita hotu hatene katak iha regras utilizasaun ne'e, ya, ita define tiha ona katak utilizasaun patrimóniu Estadu ne'e ita uza para atu ba iha fins profisionais, ka finalidade profisionál. Tanba ne'e maka iha governu mós hasai ona dekretu-lei ida hodi fornese subsídiu transporte atu ba funsionáriu públiku sira hotu atu bele simu subsídiu transporte mensál para bele fasilita ninia deslokasaun sira ba privadu ninian. Tanba ne'e maka iha dekretu-lei ida-ne'e la autoriza ona funsionáriu sira, entidade sira ne'ebé maka uza patrimóniu Estadu ba iha ita-nia fins privadu sira. Parte KAK hakarak reforsa tan de'it Dekretu-Lei númeru 20/2022, tau énfaze lubuk ida hodi hatuur regras lubuk ida ne'ebé funsionáriu públiku tenke kumpre. Ko'alia ba asuntu funsionáriu públiku, lei ne'e hatete dehan autoridade lubuk ida ne'ebé kompostu husi servisu iha Prezidénsia da Repúblika to'o ba iha ministériu sira, sekretáriu Estadu sira, baibain. Iha profisionais nian, iha polítika nian, hotu tenke kumprimenta ba lei ida-ne'e. Kumprimenta ba ida-ne'e tanba lei ida-ne'e mós ko'alia dehan asuntus lubuk ida, i hanesan ohin komisáriu hatete ona, subsídiu lubuk ida fó tiha ona ba funsionáriu sira hotu ne'e. Uza fins ne'e ba profisionais, labele uza arbiru. Kuandu uza arbiru, média sira bele matan moris, komunidade Timor-Leste tomak matan moris. Haruka nia númeru plat, foto, retratu, haruka mai Komisaun Funsaun Públiku, ou haruka mai KAK, bele haruka Patrimóniu Estadu. Ami servisu hamutuk ba asuntu sira-ne'e, ba PDHJ. Tuir Kódigu Penál artigu 83 kona-ba pekulatu uzu, ema ne'ebé uza sala patrimóniu Estadu nian ba atividade privadu, bele kriminaliza tinan 2 to'o tinan 6. Adairto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.